Rupa nang ini nah inya diutus kepada seluruh alam. Siapa ngarannya? Ujar Munkar Nakir. Ujar kita ini ada apa, qul huwa sayyiduna Muhammad Rasulullah ja'ana bi bayyinatin min rabbi fattaba'na wa amanna bi. Hadisnya tuh ulun dangari, ulama sebagai gantinya tuh ulun pagut, ulun cium. Nah, nintu ya kalo tuh ulun pandang, ganti sidin, nyak cucu sidin mintu jua, ulun sayangi, ulun kawali, ulun hormati. Iya nini urangnya Nabi Muhammad. Ja'ana bi bayyinatin macam-macam. Mauludnya ulun baca saban Senayan, saban Jumat, burdahnya apaan. Nah, nintu. Wirid-wirid sidin, nang datang di sidin seperti ulun dapat ulun baca, ini mah urang beriman apa ada. Jadi ujarnya Munkar Nakir, nam kanaumil arus. Guringlah ikam seperti panganten. Nah, panyamannya kaya apa guring panganten, mun pondokan kada kawa dipadahakan, kada paham jua inya. Nyaman ai. Nah, itu baik. Ada tinggal-tinggal lima apa. Nah. Oh, pendeknya tunjuk syukur takutnya. Apa syukur? Malah singgung-singgungnya kaliur. Nam kanaumil arus, guring seperti pengantin. Aduh, kada gampang. Guring seperti mempelai, besok lah. Tidur nang besok lah, tidur seperti mempelai. Nah. Ya, tukarnya kan. Kada gampang. Dibukaakan pintu surga. Nah, mendengar baunya ka kubur situ. Diluasakan sepanjang mata memandang. Kada gampangan. Panjang mata mandang luas banar. Pada perasaannya pang baluas, mun kuburnya itu tetap aja pang ya kada 2 meter itu. Ya, parasanya luas banar, parasa nang iyanya. Imbah itu pulangnya diambilakan ranjang lawan bilang-bilang bantalnya, lalu gaguling dari surga dibuat di situ. Kita kada melihat. Haji Jani kada gampangan nih Jani ya. Bah, untung handak wahini mati jar. Nah, jadi ingatakan tadi anak buah nih, Bah Habib. Nang mana anak angkat ke jurang ini, nang angkat itu Alhamidun ingatakan jangan dipatuhi pusang. Jangan dipatuhi pusang. Kita raditu billahi robba, kita habis. As-saihun, as-saimun puasa. Nah, kalau Ramadan ini, misalkan memang puasa Arafah tadi urang aja kita. Ya kan, urang aja jadi. Nah, ar-raki'un, urangnya ruku, as-sajidun sujud. Nah, apa maknanya ruku sujud? Ai musallun sembahyang jua tah. Jadi kan kada sembahyang tertinggal. Nah, ayo Haji Ahmad. Yuk, jangan kada sembahyang, kehabisan nonton bebol. Asal jangan nah, tertinggal nih, kena tertinggal. Amun panangisan kada pang pinanya. Bujur aja Hamidun tadi sudah. Habidun tadi umpat aja pang pinanya. Senayan Jumahat. Bamulud burdah. Saibun tadinya kada tahu kisah itu lagi. Kada tahu kisah itu ini kalau apa lagi itu. Itu orang ini orang kada tahu. Cuman ini sumbayang ini nah. Tuh, ngatakan dangar jua kata di mana kata kaja kah. Ar-raki'un as-sajidun. Ya kah? Oh Muhammad, itu jua, dangarakan jua Muhammad, Muhammad emang masih dalam parut lagi kah? Al-amiruna bil ma'ruf. Nah, ini jujurnya pertama urangnya pulang katuju mamadahakan nang ma'ruf lawan di urang. Ya tuan guru, tuan guruan kah mamadahakan ini nang digawi bagus. Nah, tuh an-nahun wa nahun anil mungkar ini kada bagus jangan. Nah, itu kah. Nah, ini bapalih kalau kita ini. Tapi kawa aja pang mamadahakan lawan bini lawan anak. Ini ja, ini jangan. Kawa kita masuk amar ma'ruf nahi mungkar jua ngarannya kah. Itu wal hafizuna li hududillah. Dan lagi urang itu menjaga bagi hukum Allah. Ya kami bila amal, maksudnya menjaga tuh memakai. Memakai maka ya jual beli yang macam-macam terjadi. Nah, wa basyiril mukminin bil jannah. Ya Muhammad, hibur urang nang baiman. Jadi urang baiman ini jangan sampai disedihakan dada hatinya, mesti dilocoi aja. Dengan apa melocoi? Bil jannah. Artinya apabila urang baiman surga habis. Habis. Jangan ragu-ragu lagi. Apabila urang baiman, surga, jangan ragu-ragu. Jadi walau hidup susah, tenang aja jadi kenapa? Surga. Surga. Nah, tapi ini di hati aja lah, kalau itu kena bulik ke rumah, surga. Surga. Mun sujud syukur bulik ke rumah, surga. Napa ini rumahnya hakim? Abahnya ini hanya malam Ahad ini aja. Nah, surga. Nah, di hati aja itu pemerintah. Jadi misal rumahnya hakim, ya kalah. Nah, zamannya hakim sih. Mah, kaganangan aku malam petangahan. Nah, minta duit artinya. Kalau malam petangahan tuh ada kalau malam rajin kah? Kenapa anu banyak pertapaan? Sapaan kah? Nah, sapaan. Pian pondokan tangah malam. Kada paham. Nah, itu. Wa nazala, turun ayat nang di bawah ini. Fi istighfari sallallahu alaihi wasallam li ammi Abi Thalib, istighfari ba'di sahabah li abawil musyrikin. Nabi memintakan ampun lawan marina Sayyidina Abu Thalib. Asalnya dulu nih, sahabat mintakan ampun ibu bapanya, tapi semunyaan mati kafir. Abahnya nih, umanya, dipintakannya ampun leh sahabat nih. Lalu turun ayat, "Ma kana lin nabiyyi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba." Tiada ada patut bagi seorang nabi dan urang nang beriman bahwa memintakan ampun kepada urang nang musyrik, sekalipun bakarabat lawan karabat. Jadi urang nang musyrik lepas dan kada boleh kita doakan mudahan inya dapat keampunan Tuhan, kada dapat. Inya musyrik kita. Mun didoakan mudahan dapat hidayah, boleh jua. Mun mudahan inya diampuni Tuhan, kada bisa. Lamun mudahan dapat hidayah, apa? Hah? Dapat aja. Lalu Nabi kada memintakan ampun kepada marina ini. Tetapi Nabi memintakan hidayah kepada siapa? Abu Talib. Maka turun pulang ayat. Ayat nang artinya Nabi mintakan hidayah, turun ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta." Sungguhnya engkau ya Muhammad kada kawa memberi petunjuk urang nang ikam kahandaki. Bujur inya kalo? Nabi kada kawa kalo memberi petunjuk, ya kah? Tapi Nabi memintakan aja. Lalu walakinnallaha yahdi man yasha. Tetapi Allah memberi petunjuk urang nang dikahandakinya, di antara nang dikahandakinya iya Abu Talib. Jadi Abu Talib itu dapat hidayah. Tapi hidayah itu Tuhan nang bari, bukan Nabi. Jadi ayat innaka la tahdi man ahbabta itu bukan menafiakan Abu Talib baik, tetapi itu ayat dalil Abu Talib beriman. Tapi nang mengimanakan siapa? Allah, bukan Nabi. Paham lah? Nah, itu hati-hati banar, ta. Hati-hati banar, ta. Kalau istighfar bujur aja luput. Kalau hidayah, nah, tapi itu mintakan ya untuk diberi Tuhan. Jangan didalam-dalaminya lagi, amun ikam handak umpat tujuh ngam aku kayak itu, ta. Abu Talib masih beriman. Ikam handak umpat. Umpat tetap terserah. Walau kanu uli qurba dzawi qarabah. Jadi lantaran syiriknya itu kalau jadi teh Abu Talib kan urang tadi napa dapat hidayah iman kalau matinya. Nah, jadi dapat kan ini. Nah, ada lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi napa? Nazala Jibrilu alaihi salamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, innallaha, ya kah? Nazala Jibril alaihi salam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Muhammad, innallaha ta'ala harrama an-nara ala sulbin anzalaka, wa batnin hamalaka, wa hujrin kafalaka. Ujar Sayyidina Ja'far bin Abu Thalib, Ja'far Sadiq, ujar Ja'far Sadiq. Nah, wal murad bi sulbi abuhu Abdullah. Nah, wal batnu ummuhu Fatimah. Anu, wa hujrun itu tadi, yaitu napa? Anu, wal hujru tadi, yaitu napa? Anu, ammuhu Abu Thalib, wa zaujatuhu siapa? Bini Abu Thalib, nah. Hah? Siapa? Fatimah, iya, waktu ya, ini itu tadi. Bini Abu Thalib. Nah, jadi itu aja katanya, ta. Anu, nang memelihara. Ada lagi pulang hadis Nabi memadahakan, ujar Nabi, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Diranggangkan sini sedikit ini. "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Aku dengan urang nang maharagu yatim seperti ini, apa? Yatim itu Nabi Muhammad, kafil Abu Talib. Nang maharagu, karena maharagu Nabi Muhammad Abu Talib ya. "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Ini dalil urang nang memadahkan Abu Talib mati beriman. Terserah aja pang. Ini dalilnya ada jua nang memadahkan pulang apa? Itu terserah aja. Mun ada kaul nang memadahkan sidin mati beriman, ih, urang ini maharagu lawan Nabi. Mun kita padahkan tu senang kada hati Nabi. Mun dipadahkan nang sakit, kalau sakit hati Nabi ini apa kita? Ya kaulnya ada jua kita umpat itu, insya Allah. Hah? Insya Allah, lain Abu Lahab kada ada kaulnya, kita kada kawa itu gin ada bahari urang sumbahyang hingga ayatnya tabbat. Nabi Muhammad ada lagi, ujar Nabi kada ada lagi ke ayat lain. Nabi merasa sidin artinya pina terlalu banar lawan kula sidin tah. Walaupun nyata kalau Abu Lahab tuh nyata kalau sudah. Cuma tuh pina nitu. Jadi baca jar Nabi kada ada lagi ke ayat lain. Artinya kan dialih-alih, ada kalau perasaan kita. Ada kada? Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, tapi sudah nyata bagi mereka itu, mereka itu apa, penduduk neraka. Lamunnya kada nyata, Abu Talib, ya Allah, ini hilap kalau ya, malah ada menggunakan neraka. Jadi masuk aja di situ. An-nar bi an matu alal kufri. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah. Dan tidak ada istighfar Ibrahim bagi abahnya, Azar nih, melainkan daripada janji yang dijanjikannya kepadanya. Artinya Nabi Ibrahim itu hanya ini kada jua mintakan ampun lawan abahnya pada dua, tapi lantaran terjanji sudah, kena bahaya pian belum mintakan ampun lawan janji sudah. Jadi nanti itu kok dilaksanakan janji pang. Padahal dia tahu aja sudah nang mana bahwasanya kada manfaat jua tah. Tapi itu musyrik pang. Nabi qala ya sa'astaghfiru laka rabbi rajaan ayyuslima. Nang jadi sidin baucap lawan abahnya, kena kaya pian ulun baucapan lawan Tuhan dah. Mudahan Tuhan maampun pian. Maharap-harap kalau pina abah mau napa? Islam. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Manakala jelas bagi Nabi Ibrahim bahwa abah sidin Azar itu memang musuh Tuhan, maksudnya musuh Tuhan, bimautihi, matinya menuntung kafir, tabarra'a minhu, sidin balapas sudah, kada lagi, wa tarakal istighfar lahu, itu jua sidin itu kan. Inna Ibrahim la awwahun halim. Nah, Nabi Ibrahim itu orangnya awwah, katsirus sabar wa du'a. Orangnya katuju banar berdoa. Nah, halim pulang orangnya saburun alal adza. Orangnya panyabar banar walau gangguan luar biasa. Nah, jadi ini jangan tinggal situ aja, handaknya kita turuti jua. Berdoa tadi, tapi ya joko tadi jangan dulak berdoa mudahan takurubut di surga. Limbah itu sudah banyak-banyak sabar kita, insya Allah banyak-banyak sabar. Wa ma kana Allah liyudilla qauman ba'da idh hadahum lil Islam hatta yubayyina lahum ma yattaqun minal amal. Tidak ada Allah Ta'ala itu handak menyatakan satu golongan sesudah Tuhan beri hidayah akan mereka itu untuk Islam, kecuali nyata menyatakan Tuhan bagi mereka itu apa-apa nang dijauhi minal amal, fala yattaqu illa. Mereka jua nang kada mau menjalankan amal-amal itu, lalu mereka itu napa? Ya kan? Nah, jadi orang-orang nang sudah Islam hanya dipimpin Tuhan, kada bertahan kata. Kacawali mereka itu dipimpin kada mau, lalu inya tolong nah handak berjalan. Innallaha bikulli syai'in alim, wa minhum mustahiqqud dhalal wa hidayah, orang yang mesti mendapat idlal dan hidayah. Innallaha lahu mulkus samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu min lailin wa nahar. Allah Ta'ala itu memiliki langit dan bumi, menghidupkan ia jua, mematiakan inya jua. Wa ma lakum ayyuhan nas min dunillahi ghairihi min waliyyin yahfazukum minhu. Kadada pang lain daripada Allah Ta'ala urang nang mamalihara, wala nasir nang manulung kadada. Satu aja nang mamalihara urang yaitu Allah. Laqad taballah, ay adama taubatahu ala nabi muhajirin wal ansar min. Sungguhnya Allah Ta'ala mengekalkan taubatnya kepada Nabi dan kepada muhajirin dan ansar. Artinya Nabi dan muhajirin ansar kada badosa. Allah subhanahu wa ta'ala mereka memutuskan fi sa'atil usrah, ay waqtiha, waktu susah. Wa yahalu bi badal kitab kana rajulan yaqtasimani tamratan wal asyaratu ya'taqibuna al-ba'ir al-wahidah. Nang kaya mapa kasusahannya sahabat-sahabat Ansar dan Muhajirin di waktu perang Tabuk itu, yaitu kurma sabiji dibagi dua. Kaya itu kan keadaan hidupnya. Tunggangan onta saikung nang manunggang urangnya 10 baganti. Nah, susah kada? Nah, cara wahini pang kita. Honda kawa dibuati balima. Balima. Anak nang tagonol di muka. Itu sorong, itu umanya, itu di belakang anak nang tahalus dalam parut jalan sikung. Lima jadinya. Nah, ya kalah sebuah ja hondanya balima. Haji Jani. Kada kegampangan. Ada urang bahari nah saikung onta, artinya baganti manunggang 10 urang daripada kita. Jadi Idul Farda sampai-sampai minuman kada ada lagi kecuali kamih onta. Kamih onta di sini kada ada lagi minuman. Kenapa? Karena dapat penyakit. Nah, ini nang jadi menginum kamih onta ini urang berpenyakit. Jadi boleh aja. Obatnya penyakitnya itu memang kamih napa? Entah penyakit napa kah, kada tahu ini. Ada nang mengatakan penyakit napa jar, gatalan. Oh, jadi minumnya kamih onta, rupanya panas tuh kali. Ini paculannya. Gatalan itu. Jadi urang ini kisahnya nang menginum napa? Kami onta ni urang bapanyakit bulih ja kalo. Jadi ikam mamadahkan bulih aja jar anu najis dikinum. Ini di hadis ada mul. Siapa nang manginum urang ini? Ya, sampai nang kaya itu. Min baini napa? Min ba'di ma kada yazighu atau tazighu. Sasudah hampir-hampir cenderung qulubu fariqin minhum, artinya hati sebahagian mereka ini tiba inya sampai-sampai ada sebahagian sahabat handak kada umpat beperang aja nih. Karena keadaan hidup nang kaya itu tadi, tapi kada, tetap terus jua. Nah, lima hum fihi minasy syiddah. Tsumma taba alaihim liyatub, lalu Allah Ta'ala menerima taubat mereka itu tetap. Innahu bihim raufur rahim. Wa taba ala tsalasatin, dan Allah Ta'ala pulang menerima taubat urang nang tiga, nang batinggal kadada alasan. Nah, anit tauba alaihim. Semalam siapa aja paham macam-macam ada semalam. Nah, anit tauba alaihim bi qarinati hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, ay ma'a rahbiha sa'atiha, fala yajiduna makanan yatma'innuna ilaihi. Nah, sehingga apabila sudah sempit atas mereka itu bumi, padahal luas saja. Wa daqat alaihim anfusuhum qulubuhum bil ghammi wal wahsyah bi ta'khiri taubatihim fala yas'amuha. Turunlah unsun dan sempit atas mereka itu diri mereka itu, maksud dirinya hati, karena duka cita dan balita, lantaran taubat inya tadudi, maka kadada lagi masuk dalam hati itu gembira. Wa dhannu ayqanu an mukhaffafatun la malja minallah illa ilaih. Nah, tidak ada lagi asa kesandaran kecuali kepada Allah. Tsumma taba alaihim, pak dibari Tuhan taubat, wa waffaqahum liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Ya kan? Model kita ni ada-ada aja lurungnya mun handak dosa diampuni Tuhan. Tang bapikir aja handak nuntut ilmu. Ada Allah hadis dibacakan malam tadi. Ujar Nabi dalam hadisnya, "Man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Kalau hadis malam tadi dibacakan, barang siapa bapindah dari satu tempat kepada tempat nang lain untuk nuntut ilmu, diampuni Tuhan sebelum maangkat batis, sebelum balangkah. Ada-ada aja. Inya handak diampuni Tuhan dosa, tang bapikir ja nuntut ilmu. Sakalinya mati balaluan. Nah, dilakasan kan mati dalam nuntut ilmu ngarannya. Jadi ndak. Malantaran garing aja nang jadi kadada pakaji, padahal inya pintar tapi ja handak tuh. Inya ada-ada aja lurungnya. Kena ada jua nang sabaliknya pulang, naudzubillah min dzalik. Tang ada ampih ja nuntut ilmu, salalu menuntut nangapakah, alasan aktif itu mati. Nah, rasa. Ini macam-macam aja. Ada-ada aja lurung. Allah. Wa liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai urang nang baiman, jangan wani lawan Tuhan. Bitarki ma'asihi, yaitu jangan maksiat. Wa kunu ma'as shadiqin, kawalilah urang nang kada pendusta. Mun urang nang mendusta kita kawali, kita didustai aja. Jadi bujur banar Tuhan yang menasehati lawan kita. Wa kunu ma'as shadiqin, ya kan? Jadi wa kunu ma'as shadiqin fil iman wal uhud bi an tulzimus sidqa. Maksudnya, nang ngaran bakawal urang nang bujur tu, kita jangan pendus. Nah, itu sakalinya. Kada nang selantang seluntung pang lawan sidin aja, tapi sorang gak mendustai sidin, kadanya mintu, Pak. Maksudnya turuti urang nang kada pendusta. Begitu maksudnya, ma kana li ahlil Madinati, tidak sugianya bagi urang-urang penduduk Madinah. Kalau tafsir zahir, penduduk Madinah ini iya urang nang di Madinah nitu. Kalau tafsir batin, maksud penduduk Madinah, yaitu keluarga Nabi. Sebab Nabi baucap, "Ana Madinatul," aku ni napa Madinahnya ilmu, kotanya ilmu. Tiap-tiap kota ada kalu urang nang maisiinya. Nah iya, tah ahlul bait. Itu nang maisiinya. Jadi kada patut banar lawan ahlul bait. Wa man haulahum minal a'rab, dan urang-urang nang parak daripada Madinah. Artinya urang nang parak lawan ahlul bait nih, siapa? Yaitu urang baiman. Minal a'rab. An yatakallafu an Rasulillah, bahwasanya kada mengikuti Rasulullah. Artinya kada patut banar. Lamun Rasulullah tu kada diikuti, kada patut banar. Sorong bakula lawan sidin kada dituruti, sidin kan kada patut banar. Sorong bajiran misalnya lawan sidin, lawan Rasulullah, ya man haulahum tadi, kada menuruti lawan sidin, kada patut banar. Itu an yatakallafu an Rasulillah idza ghaza. Wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi bi an yasunuha amma radiyahu li nafsihi minaz zadaid wa nahyan bil khabar. Dan janganlah mereka itu senang dengan diri mereka, membenciakan lawan Nabi. Nah, artinya kita jaga diri kita. Napa nang diridhoi Nabi itu nang kita gawi. Kalau Nabi tadi umpat berperang walaupun dalam keadaan susah, jangan batinggal itu kita. Dzalika ain nahyu anit takhalluf bi annahum bi annahum la yusibuhum zama'un atasyun wa la nasabun ta'abun wa la mahzun ju'un. Mereka itu artinya nang jadi jangan ditangati, jangan batinggal lawan Nabi, mesti umpat manggiring Nabi menurut Nabi, karena mereka itu kada ditimpa oleh haus, kada ditimpa oleh susah, kada ditimpa oleh lapar, fi sabilillah. Wala yata'una mawti'an masdarun bima'na wata'a. Nah, yaghizu yaghdabul kuffar. Dan tidak mereka itu melangkah akan satu tempat nang memarahkan orang kafir, wala yanalu min aduwwin lillah nailan qatlan aw nahban. Dan tidak mendapat mereka itu daripada musuh itu akan membunuh musuh atau menawan musuh atau merampas harta musuh. Illa kutiba lahum bihi amalun shalih. Melainkan ditulis Tuhan bagi mereka itu amal-amal saleh. Yujazu alaihi, dapat balasan kena inya. Jadi orang yang umpat manggiring Nabi itu samunyaannya dapat balasan besar. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin, ay ajrahum bal yusibun. Wala yunfiquna fihi nafaqatan shaghiratan wala tamratan wala tamratan illa kutiba lahum liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun. Dan tiada mereka itu menafkahkan pada perjuangan tadi akan nafkah, baik nang halus seperti sebiji kurma atau nang gonol, dan tiada mereka itu melewati akan napa wadian jurang bisairi bajalan illa melainkan kutiba lahum dzalika, ditulis Tuhan, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ay jazauhu. Walamma anu wubbihu ala takhalluf. Manakala mereka itu nang tertinggal dicela orang, wa arsalan Nabi sariyatan, lalu Nabi kirim anu tentara, kasana nafaru jami'a, bukahan inya, nang batinggal ini bubuhan munafik kalo lah, bukahan, fanazala wa ma kana mu'minun yanfiru kaffah. Kada patut banar urang beriman ni bukah samunyaan. Asalah. Walamma wubbihu ala takhalluf, manakala mereka itu dicela atas batinggal. Ini sahabat ada kalu nang batinggal dapat celaan, lalu Nabi mengutus sariyah, arti sariyah tu tentara disuruh perang, Nabi batinggal. Inya merasa urang nang tatinggal tadi dicela, lalu Nabi mengirim utusan untuk berperang, lalu inya kada handak batinggal lagi, bah habis lalu umpat berperang. Nah, limbahnya handak tulak bahabis, turun pulang ayat, kada patut pulang lamun bahabis-habis. Nah, jadi ditangati jua bahabis-habis. Jadi nang kawa-kawanya aja, nang kada kawa berarti. Nah, itu aja nih. Wa ma kana mu'minun liyanfiru ila ghazwi kaffah. Kada patut bagi urang baiman baperang bahabis lalu kampung saurang puang. Ya kah? Falaula fahalla nafara min kulli qaryatin, firqatin qabilatin minhum ta'ifatun jama'atun wa makasal bakun liyatafaqahu yalmaqidun fid din. Bukan itu kisahnya kalau Nabi mengutus aja anu sahabat aja berperang, sidin ja batinggal. Nang lainnya nini bakas ditangati batinggal, lalu umpat bahabis tulakan, lalu Nabi tatinggal saurang. Jadi ujar Tuhan, jangan nang kaya itu nyaman. Jangan nang kaya itu. Jangan kaya itu. Kalau Nabi menyuruh nini perang, nih itu aja nang tulakan. Nang kada disuruh, belajar lawan Nabi mengaji. Belajar lawan Nabi menuntut ilmu. Kaya urang badua dangsanak, nang ini misalnya disuruh bacari, itu ya tulaknya bacari. Nang kada disuruh-suruh nih, nang ini nang menuntut ilmu baiman. Ambil lawan Nabi, jadi babagi pula lah. Jadi sapalih untuk berjuang fisabilillah, sapalih untuk menuntut ilmu, babagi-bagi nang kaya itu. Jangan bahabis bacari aja, bahabis mintu aja entah. Yang kaffatan falaula fahalla nafara min kulli firqatin qabilatin. Ya kapang, anu tulak daripada tiap-tiap satu kabilah sabahagiannya nang tulak, ya kah? Untuk liyatafaqahu yalmaqidun fid din. Jadi sabahagian aja tulak perang, nang sabahagiannya batinggal. Nang batinggal ini liyatafaqahu fid din, untuk menuntut ilmu agama. Nah, ilmu agama, kalau fid din ini ilmu agama. Kita kada ditangati menuntut ilmu pak umum, kada ditangati. Ya kah? Tetapi nang dipentingakan, nang diwajibakan fardu ain pak agama tiga, tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Jangan sampai kita hidup ini pak umumnya alim, membaca Fatihah kada bisa. Jangan sampai kaya itu. Membaca Quran kada bisa. Menulis huruf Arab buta. Bapidato harat. Jangan sampai kaya itu kita disuruh Tuhan. Kita urang Islam nih. Urang Islam, lamun urang kada Islam, kita kan kada ingin kita nang Islam. Jangan sampai buntau agama. Nulis kada bisa bahasa Arab, membaca bahasa Arab kada bisa, membaca Quran macam-macam. Pidato mah kan mengalatu. Kita kada disuruh nang kaya itu. Jadi disuruh Satu golongan menuntut ilmu pengetahuan, nah, waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Dan supaya mereka itu nang tulak menuntut ilmu ini kena mahabarakan kepada orang kampungnya apabila inya bulik ke kampung. Nah, apa nang dihabarakannya? Nang dituntutnya tadi. Nah, jadi menjadi satu kewajiban atas urang Kandangan, sabahagian urang Kandangan menuntut ilmu ke negeri lain. Sasudah dapat ilmu itu, bawa ke kampung, sampaiakan, lajarakan, rantau kah mana kah. Nang kaya itu cara-caranya aja. Jadi, jangan limbah menuntut ilmu misalnya di Makkah, alim, batetap di Makkah itu, ditangati. Ini waliyunziru qaumahum. Mesti disuruh bulik untuk maajar pulang. Itulah apa bangi batetap kawin di situ. Bapak Ibu, ini disuruh waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Buliknya ini disuruh menyampaikan. Jadi ayat ini ayat pas waktu urang menuntut ilmu, tah. Siapa acara misalnya apa, acara peringatan biasa urang menuntut ilmu, nah ayatnya nang patut dibaca ini. Nah, jadi menyuruh urang menuntut ilmu, imbah sudah alim bulik ke kampung malajarakan. Kada nang urang kampung nang menyuruh urang tulak tadi, ada-ada. Napa nya jadi urang balik unda handak jua mendangar buah nang diputik jar apa. Sekalinya hatam kopi minyak mah. Jadi belajar pondokannya di sini. Ikam timpulu ada guru tajwid, belajar supaya huruf bacaan ikam bagus. Timpulu ada guru fikih, belajar fikih supaya ikam muamalat halal haram tahu. Timpulu ada guru tauhid nang badalil, nang bujur-bujur, nang harus ini, belajar supaya ikam dada ikam bagus, itikad. Timpulu ada tasawuf lagi nang ini, iya belajar supaya ikam jangan sesat. Tasawuf nang jangan sesat, nang jangan macam-macam. Timpulu lagi. Imbah sudah sorang kawa menuntut tu paham, kawa maamalakan, hanyar bulik ka kampung menyampaiakan pulang. Mun sorang kada bisa jua, napa nang disampaiakan? Hah? Hah? Sakali bulik ka kampung, good morning. Tesingut nang janggut panjang, rambut panjang jua, salawar limpat anu sepatu, good morning. Itu pulang nah, basaraung, itu pulang di mana bandit, good morning. Nang ngaran nini tu, abah bukah, uma basambunyi, takutan kada pinandu malihat, tuha pada sidin. Bahasa pulang, nahap banar. Nah, ya Allah, jadi kita mesti belajar. Barang sa, kada babanyak-banyak kita, ya kaum panapak sakala kaum banyak. Nang tiga tadi barang, tapi kita termasuk urang nang artinya napa, ya spesialis di bidang nang tiga tadi. Ya kan, apa kada kawa jadi dokter umum, misalnya spesialis mana? Maka kada kawa keseluruhannya, ya Allah, ya Allah, warna dua nanti warna tapi urang jadi spesialis jadinya. Yang kawa sama membawa urang. Maka bidang tajwidnya, ya kalau kita sama seperti itu. Misalnya, ini apa bacaan balum bujur. Makanya maka mesti bulik ka kampung. Dan kami baik itu bilang jadi hadis. Sekalinya beres, ya Allah, supernya. Amma ba'd. Apalagi Quran itu menulis gin luput, membaca luput, maka Quran dibaca. Wa idza quri'al Quran itu, auzubillah, luput membaca. Ya Allah, supernya. Mun sudah diulah urang tadi, maka urang handak maampihi ngalih, sorong ni sarik jua diampihi. Diterusakan dimapa ngalihnya, dilihat gin ngalih bagi didangar. Arti dilihat ngalih itu kan kalakuannya atau anunya ngalih jua kan untuk dimaca. Didangar itu bacaan tadi, nah, jadi nah, dipikirakan tah. Nah, ada kan apanya kan ngalih dipikirakan tah. Bunyinya aja kena napa sekolah aja ini, jadi dimapa, maka diharapakan oleh urang kampung. Diharapakan. Sekali bulik ke kampung, sekalinya harus jadi maling. Nang apa? Nang itu kan ada kisah. Ada kitabnya. Ini harus jadi maling. Nang apa? Nang itu kan ada kisah. Kan ada kitabnya. Nah. Ini timpulu ada lagi nang bagus bacaan, ada lagi belajar supaya kita bagus jua bacaan. Nang fikihnya ada. Munnya sudah matian nih, maka mana ikam lagi, Kak? Ulun pian aja mati lalu ya aku nanya. Nah, ada ini kira sudah dikuliahakan lagi nang kada kakaruan guring. Nah. Artinya tabilang guring, tabilang bebayanya waktu menyalakan guring tah. Nah, anak itu pulang, ada nang belajar tajwid umi, uma bangun nih. Nih, gin sudah kada tapita. Ikam kan tahu sorang, melihat aja sesudah. Kalain-lain nih pulang. Banyak aja nang ahli-ahlinya nang bisa tarabang, katanya burung. Wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim minal ghaibi ta'limihim ma ta'lamu minal arham. Aku ingat bahari waktu ada acara napa kah di Darussalam kita. Anu, acara napa kah ingat lagi, peringatan Darussalam. Kenapa kah bahari ada? Anu bahari tempo nang kita baayatan namanya. Ujar guru ulun atau abah ulun, guru Haji Saman Yusuf. Ujar sidin kaya ini, bacakan kena ayat lengkap. Sami'na wa ata'na. Guru nyuruh sami'na wa ata'na, padahal surang bilang, "Ya Allah," kata lagi. Kada bagus jua. Cuma guru nyuruh sami'na wa ata'na. Ayatnya kena jar sidin. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Jar sidin ayatnya. Barang ingin mana kajian kena pemulaannya itu di surat Taubat cako jar sidin. Itu. Nang ngaran bulik nih kan, bulik ke rumah falaula, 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 falaula tu ja kaluar kada ingat. Ini falaula, pada bulik ke rumah lah baudu melihat falaula lah, falaula catat teh. Falaula, falaula. Diputingnya sidin pang, putingnya mandak bulik dari sidin, lagunya kan diulah-ulah, apa aja sidin. Jadi aku nih lalu emang ayat malih alih lagunya dia maulah-ulah, nah. Ya arwah ayah, puting kalungan sangkut ngarannya. Ya, sudah mati ku ayu jadi kalungan sangkut kah. Itu dialih pulang lagu nang sabutingnya, jar ayah tu ngarannya, lagu nitu ngarannya Ujan Panas, ayu. Balum datang lagi Abdul, balum datang. Abdul Basit. Balum, Mahmud Halil Husari, balum. Maya sudah pok datang itu, lalu Abdul, sahabis tamat Quran. Datang Husari, Husari semuanya, datang Banna, Banna semuanya. Iya. Datang pulang napa ngarannya Muhammad, Muhammad sealaman. Iya, iya, ini bahari itu balum ada pang lagi di kalungan sangkut. Nah, ada Ujan Panas itu ya. Aku di Mahlan ada pang waktu itu kada kawa nuruti. Anu kada kawa nurutinya panjang anunya, anu hina. Kada kawa. Nah, ini ayat ini terusin baca pada gini, buah atau lagi ya. Petnya kancang bandang ya lewat gulu. Lagi ya, manggah. Mengampik itu kada jua. Nah, itulah. Sudah tah, orang katuju nang kaya itu tah. Sedang-sedang aja sakala. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Nah, kalau ya ada di antara anu pondokan lagi nah, nang jadi nomor sagu. La'allahum yahzarun. Iqaballah, supaya urang kampung takutan lawan siksa Tuhan. Lantaran ada nang tukang nasihati tadi, tukang nasihati tadi menuntut dulu ka lain. Jadi inya ngarannya ka kampung lain dulu nuntut ilmu. Limbahnya sudah dapat, bawanya ka kampung. Supaya urang kampung ini bamaling jangan lagi di kampung. Nah, ya kan? Napa lagi? Minuman-minuman keras jangan lagi. Inya nang bakas ilmu tadi madahakan begini-begini. Nah, jadi ya kan bakasnya menuntut di Patiangan. Di Patiangan di mana? Darussalam itu Patiangan pula. Mbah itu sudah dapat misalnya, lalu bulik ke kampung Karatun, baapa? Sampaiakan nang bakas dituntut di Patiangan tadi. Sampaiakan di kampung Karatun. Ini suruhan, jadi Quran bajalan. Lalu urang Kandangan handak minta misalnya, pian balukup di Kandangan aja, anu, Karatun kasih ya. Sak ini idza raja'u ilaihim, kalau ila ghairihim kada. La'allahum yahzarun, artinya apa? Pasti mereka itu yahzaruna iqaballah. Jadi lamunnya ada aja lagi nang tukang takutani, takutan aja urang. Nya la'allahum pang. Kalau nang badiaman ini nah, iqaballah ibn amri wa nahyi. Qala Ibnu Abbas wa hadhihi makhsusatun bisaraya. Qala qabla bin nahyi an taqallubi wajhil iman idza qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar. Hai urang nang baiman, perangilah urang-urang nang maatasi kamu daripada urang kafir. Al aqrab fal aqrab minhum, ini samunyaan kafir harbi. Wal yajidu fikum ghilzah syiddah, dan supaya mereka itu mendapat pada kamu akan keberatan. Ay aghlizu alaihim, karasi. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Apabila ikam berperang, maka ikam mesti menang, sebab Tuhan yang menolong. Nah, wa idza ma unzilat suratun minal Qur'an faminhum minal munafiqin man yaqulu. Apabila turun ayat Quran, ada urang munafik sebagian nang baucap. Napa jar urang munafik imbahnya turun Quran tadi? Napa jar urang munafik teh? Ya asabi tidak. Ayyukum zadatu hadhihi imana, ketika siapa di antara ikam nih nang bakuat iman lantaran dangar ayat Quran ini? Jadinya maulu-ulu jadinya tak. Ada urang baca Quran diulu-ulunya. Bertambahlah imannya. Mendengar Quran itu aja. Malahan duit bauna. Nah, ya nih. Bah, pokoknya seminggu dua kali ke Martapura situ. Duit nah pang berapa ongkos? Awak uyuh, Batuk nah masuk angin. Nah, minta uruti pulang, minta kariki lawan aku abahnya nini. Palui ini coba jangan tulak ke situ. Saban malam minta kariki. Pada abahnya paham jua. Guru pang manasihati pabila bulik mangaji, nang bini kena bamamai tang badiam ja. Dia mun tamuyak tulumi ka kota. Qala ta'ala, ujar Tuhan, fa ammal ladzina amanu fazadathum imanan wa hum yastabsyirun. Allah. Urang nang baiman mendangar Quran dibacaakan, imannya banyak meningkat. Karena inya percaya Quran itu kalam Tuhan. Jadi sasar barancak mendangar pandirnya, sasar bakuat yakin lawan si nang mamandirnya. Ya kan? Wa hum yastabsyirun. Nah, sedikit mencerita, kita hitung naik sedikit suara pertengahan. Ngarannya anggur suara itu. Yafrahuna biha, senang mereka itu. Inya kalau nang kebanyakan baca Quran senang kada, apalagi balagu nang kaya itu senang nang mendangar, nang baca uyuh. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim. Ada urang nang hatinya garing, dha'fu i'tiqadin, artinya urangnya kada tapi kuat iman, mandangar ayat Quran batambah sakit, batambah penyakitnya. Kufrun ila kufrihim, li kufrihim, ya. Nya sudah kada percaya, mendengar Quran bertambah kada percaya, mendengar bertambah pulang. Nah, ini membangati jua ini gini, tapi membangat uhnya. Wa matu wa hum kafirun, matinya kafir. Jadi ciri-cirinya urang mati kafir ini mendengar Quran pina katinggarakan, kada mau perubahan, pina-pina basakit hati. Ada urang baiman sasar mendengar Quran, hati sasar bagambira. Mun urang pananawa tadahulu mendengar Quran saling ancakan, maginnya bagambira hatinya. Nah, ya kan? Jangan dipatuhi nang pina bapusang-pusang tu, jangan dipatuhi. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratain. Oh. Apakah mereka itu kada bapikir bahwasanya mereka itu hanya diturunkan Tuhan bala tiap satahun dua kali? Mintuh bangun ya. Bil qahti balanya karing sumur. Kadang-kadang sumur setahunnya dua kali karing. Nah, ditabuk sumurnya sekalinya dilabahi oleh apa kabarnya? Nah, marratan marratain. Ini kisah siapa tadi? Urang nang kada baiman. Diuji Tuhan setahun bisa dua kali. Kadang-kadang nang dua kali setahun atau sekali tahun itu qahti kamarau. Kadang-kadang wal amrad garing dua kali setahun. Itu Tuhan menagur-nagur lawan urang nang kada percaya tadi. Tapi tsumma la yatubun. Tatap mereka itu kada mau bataubat daripada nifaknya. Wala hum yadzakkarun. Dan mereka itu kada mau mahati papadah. Wa idza ma unzilat suratun, apabila turun, nah, ingatakan. Ma sesudah idza. Apabila turun surah fiha dzikruhum, ada surah Quran dibacakan Nabi. Quran tu isinya mamadahakan sifat-sifat kaburukannya bubuhan munafik. Nang kaya apa inya? Waqala Nabi, nadhara ba'dhuhum ila ba'd. Lalu, nah, cengang nang sikung lawan kawalnya. Artinya, muka hanyu. Ya, ka bahasa kita salah, limbah nang dibacaakan nah di kitab situ, pintangan nang cagar inya sakit kena, lalu papadahan inya, "Aduh, kita bulikan yuk." Nah, handak bulikan inya, inya takana gitunya. Yuriduna al-haraba, ya, handak bukah sambil bapander. Hal yarakum min ahad. Apakah artinya melihat akan kamu seorang jua pun, idza qumtum fa illam yarahum ahad qamu wa illa sabatu. Artinya lamunnya kada ada melihat inya, tak ada hilangan ja. Mun ada nang isi, paksa kada wani dulu bulik. Mun duduk sudah di hadapan kada kawa. Jakanya takana nang di bawah pisang tu jua kan mendengar bunyi hantaman urang narap banar. Bisa bapadah anak. Tsumman sharafu ala kufrihim. Ya kan? Nah, terpaling. Sarafallahu qulubahum. Allah Ta'ala nang memaling hati mereka itu anil huda, daripada petunjuk, iya menjadi inya sesat. Bi annahum qaumun la yafqahun. Mereka itu memang golongan nang kada paham al-haqqa, akan kebenaran, li adami tadabburi. Nang jadi kada paham tu kalau kada mau mutalaah jua. Tadabbur sudah jua maknanya mikirakan, mutalaah pulang. Jadi urang nang kada tapi paham tu jar Tuhan kalu kada mau mutalaah. Nang jadi kada naik kelas dah kalu pengoler. Hanya li adami tadabburihim. Ini ayat penghabisan surat At-Taubah. Barang siapa membaca bakisukan ayat pertama ini sakali bulik, kamudian fa in tawallaunya nitu tujuh kali, niscaya kada dimakan besi dan api. Kisuk-kisuk kamarian, ini sudah dilaksanakan jua kita rajin. Besi lawan api kada makan di sana. Nah, jadi, napa ayatnya? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sampai nang Raufur Rahim. Lalu fa in tawallaunya ini buliku tujuh kali sampai azimnya sana. Model macam ini. Dan apabila inya membaca itu kada mati. Lamunnya handak mati kena, nang kada ingat dia membaca. Atawa membaca jua ingat jua, tapi kada kawa tabaca, bunyi lakot-lakot ja. Nang bunyi lakot-lakot, jadi jar cucu, jah, ujar buyut, akum, ujar nang bini, gak turun. Ada sidin kada kawa nang bunyi lakot-lakot ja. Nah, itu sudah mati tadi kita. Hari itu mati kah? Atau malam itu mati kah sebenarnya? Jadi ya karena muka kada mati dah. Apang babunyi ja lagi. Ya kah? Kada mati aja. Itu artinya balang hulu. Atau bakamih. Nah, terus, bah, baik kalau tuh saya maka aku kada lawar. Ya, tidak untung banyak ikam. Nah, itu, tuh dilihat ya. Mati udah minggu ini. Mati udah minggu ini. Niniku aja. Padahal bini niniku aja. Nini sibuk sudah. Maksudnya anak nininya si Anang, maksudnya teh. Niniku aja. Napa? Mati aku minggu ini. Kenapa barang? Kamihku kada baputar lagi. Kan kita bakamih itu kan anu, kalau pina anu model kaya, ada model kaya bor kah? Ya kalau minta. Apabila kada model bor lagi ja seminggu ja kita. Atau dalam minggu itu habis semua. Ini balang hulu jua. Bisa aja mun rahatan kita misalnya minum banyu sedikit kadanya mau pang pina nang pina bapulas itu. Lamun kebanyakan minum banyu itu bapulas kulaling. Nah, jadi itu bilang kada kawa dipagangi kah. Nah, ini mah kan nyata ada. Suratannya tak paham lah. Hah? Atau minta pulang lah. Nah, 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 nah. Mati nggak ada. Anu hinak udah deras sebelah aja juang itu. Lamun rahatan nang sarismaan itu pian kalinya di bapak anak belah. Lamun urang nang kada sahidungan deras terus. Inya mamaus kan bapingkut di dahi. Nah, jadi itu jangan dipingkuti lah. Nah, itu jangan dipingkuti. Jadi, nah ini ada am nah. Jadi insya Allah, artinya insya Allah jua, artinya kada dimakan besi, kada dimakan api, dan kada mati. Nah, pernah dibaca ini, nah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sekali. Lalu fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa, tujuh. Ya, tujuh. Mun itu pang guru cuma laqad ja'akum tujuh kali bulik kepanjangan. Nah, handap gin dulu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sasungguhnya kejek-kejek mendatangi kamu seorang rasul. Rasul ini golongan kamu jua, artinya manusia. Jangan dipadahakan jin. Jadi min anfusikum maknanya manusia jua tah. Sekira nyaman. Jadi rasul itu kan min anfusikum, am jadi ada aja nang mengatakan Muhammad itu qadim. Maka sudah min anfusikum, artinya kada Tuhan. Am yakin aja kalau sudah lah. Am yakin salamat sudah iman kita. Kaya apa aja kena urang pina nahap banar bisa tarabang ka urang nang mengatakan Muhammad qadim. Atau Nur Muhammad Qadim umpat lagi kena kita tekan. Ada. Umpat kita. Nah, minkum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasulunnya itu ya Muhammad. Misalnya azizun nang kaya apa sifat Nabi? Azizun syadidun alaihi ma anittum ay anatukum ay masyaqqatukum. Nabi Muhammad itu merasa susah lamun kita susah. Wa liqa'ukum al-makruh, lamun kita mendapat nang kada disenangi. Artinya lamun kita nih dapat musibah, kita dapat kesakitan, Nabi Muhammad umpat sakit. Kaya itu urang tuha lah. Kita kaya itu kalau kita cucu pian jar anu jar anu sakit gigi nang kaya apa kita dah umpat jua kada karuan guring. Sakit jua. Ya lah. Ada Nabi Muhammad seluruhnya umat. Apabila umat mendapat kesakitan, sidin rasa apa? Jadi kita aja lagi handak menyusahakan sidin, kita bersusah-susah. Handak manapakan sidin, kita jangan duka cita. Sebab itu aku pasanakan tadi jangan dilatih hati nang susah. Sebab ini kasihan urang tuha umpat napa ini? Umpat memikirakan susah jua kasihan. Nah, ini lapangakan sudah dada. Kalau fa in apa anu apa tadi syadidun alaihi ma anittum maksudnya anatukum. Maksudnya masyaqqatukum alaikum. Harisun alaikum an tahtadu bil. Mereka anu Nabi Muhammad itu loba banar handak memberi petunjuk lawan kamu. Sampai-sampai Nabi Muhammad tu menghendaki samunyaan urang beriman. Izin tadi pang loba handak menjadikan urang tu dapat petunjuk samunyaan. Raufun cara ikam jua tu. Handak samunyaan urang lapang. Kada handak rugi serohonan ya Allah. Bil mu'minina raufun. Lawan urang nang baiman, Nabi Muhammad raufun syadidur rahmah, limpat lagi sayangnya. Artinya urang nang kada baiman disayangi jua. Tapi nang limpat lagi disayangi siapa? Urang nang baiman, kada bagaluh kuda, kula, kula papadah lah. Pabilanya baiman disayangi banar Nabi. Jadi lamun sasama baiman pang inya nih. Nah, oleh sebab itu kita jaga. Kalau sama-sama dia baiman, walaupun lain bangsa, walaupun lain negara, walaupun lain pekerjaan, walaupun lain rupa, walaupun lain keturunan, lain pekerjaan, lain gawian, lain golongan, lain partai, apabila sama dia baiman, handaklah bakasih sayangan. Sudah aku sampaikan? Salamat. Sebab menuruti Nabi, Nabi bil mu'minina raufun syadidur rahmah. Ya kan? Rahimun pulang yuridu lahumul khairat. Maksudnya rahim, Nabi bermaksud kepada urang baiman supaya urang baiman dapat kebaikan. Nah, iya nang jadi-jadi melajari, iya nang jadi-jadi memadahi. Kalau itu handak supaya barataan, jangan ada gawian nang salah lagi. Minta. Lau anil iman bika. Lamun sudah ikam Muhammad nang kaya itu sifat, ada aja urang lagi nang kada mau percaya lawan ikam. Ada aja lagi nang kada mau meumpati. Faqul, maka bacalah. Nah, baca hasbi Allahu, hasbi Allah, kafi ja Allah. Artinya nang mencukupakan aku Allah Ta'ala. Bahasa kitanya dah, artinya cukup aja sudah. Aku ni batuhan Allah. Bahasa kitanya gila. Bahasa kitanya jangan gila apa? Maksudnya ni asal nyampaiakan aja. Siapa nang nurut ni sudah sudah. Nang kada nurutnya jangan lagi dipina dihimati supaya ini jangan lagi. Mun urang kan sudah nyata kada nurut, kita handak supaya nurut, mau jadi awak banar aja kalau jadi. Iya kan? Nah, iya guru-guruan kan itu jua handak melajari muridnya supaya alim. Nang mana muridnya mau mengaji itu ya. Nang mana inya pina pangoler jua, nah kada tapi dipikirakan lagi. Apakah handak inya? Iya. Inya jua pina koler. Nah, faqul hasbiya ay kafiya Allah. La ilaha illa hu. Kadada Tuhan kecuali inya. Ya. La ilaha. Nah, di dalam la ilaha itu artinya tidak ada nang lain dari Allah. Kalau Allahnya ada aja tak? La ilaha, tidak ada nang lain dari Allah. Artinya Allahnya napa, tetap napa? Tetap ada tak? Jadi di dalam kalimat la itu Allah Ta'ala tetap aja napa? Tetap aja ada. Paham lah ikam? Lamun dinafiakan habis lalu kah Tuhan? Iya kafir. Lalu illallah musbat. Artinya menetapakan nang sudah ada tadi. Jadi manguati aja lagi. Manguati itu ngerti lah tak? Hah? Jangan mintu kada ada sama sekali dulu, lalu hanyar. Nah, ngarannya kafir Islam, kafir Islam. Itu anu lamun memakai zikir nafi isbat. Ini baluman tahu di nafi isbat sudah masuk tarekat. Nah, tahu kah sudah kita? Nafi isbat tahu kah? Tahu sudah? Nah, ayo jaga nah tarekat. Jadi ya. Pertama, astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim, 10. Nang kedua, subhanallah wa bihamdih, 10. Nang ketiga, la ilaha illallah, 100. Nang keempat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, 50. Itu kamarnya. Terima ijazahnya. Nah, hanya bacaannya lagi sekali. Pertama, nang dibaca astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim, 10 kali. Nang kedua, subhanallahi wa bihamdih, 10. Nang ketiga, Allahumma salli ala apa? La ilaha illallah, 100. Lima itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, 50. Cukup pertama ya. Nah, artinya siang malam. Ya, Pak? Kejadian. Nah, apa tadi? Astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim, 10 kali. Kemudian subhanallah wa bihamdih, 10. La ilaha illallah, 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, 50. Sudah kah? Hah? Kemudian, tiap-tiap limbah subuh, tiap-tiap limbah subuh, baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi, 50 kali. 50 kali. Sudah kah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi. 50 itu salawatnya lah. Salawatnya yang tadi ya. Tadi lihat ya. 50. Itu saban subuh aja nih, Pak. Nah, sudah kah? Nah, kemudian sasudah sembahyang fardu lima kali ini kah? Fardu sembahyang fardu Jumat kan aja. Fardu jua Allah. Baca la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama alaihi wa ala alih, 10. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama alaihi wa ala alih, 10. Tangah bacaan itu sedikit tatengko ini baru patut. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama. Sallallahu wasallama. Hanyar alaihi wa ala alih, 10. Dah kah? Dikit aja tuh. Barang siapa melazimi nang itu, insya Allah akan diberi Tuhan muakal. Muakal itu kena memandiri di telinga pada ketika kita mendapat kesulitan paham bidang ilmu. Kemutalaah misalnya, tak tapi paham, ada kena di telinga, nang kakaya urang madakan pahamannya begini, baris-barisnya begini, maknanya nang ini, pahamannya begini, nyaman sedikit. Ya. Nang tanyaan itu jadi tanyaan itu jadi. Lagi sakali nah. Isuk-isuk kamarian, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim, 10. Subhanallah wa bihamdih, 10. La ilaha illallah, 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, 50. Sudah? Limbah subuh, saban-saban limbah subuh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi, 50. Limbah tuntung sembahyang fardu sekalipun Jumat, 10 kali membacanya, la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama alaihi wa ala alihi. Sudah kah? Nah, itu tadi. Maknanya la ilaha itu tadi, padahal kan apabila la, jangan sampai Allah Ta'ala hilang di situ. Jadi di dalam la itu Tuhan tetap ada. Allah nih tetap ada. Jadi nang lainnya aja nang kadada. Kita nih termasuk lain jua lah. Ya aja nih. Tambah nang lainnya kadada. Nah, itu tetap sudah ada. Lalu illallah. Nah, itu tadi nah. Bagusnya lah. Nah, keimanan kita aja keluarnya. Faqul hasbiyallah kafi, la ilaha illallah, alaihi tawakkaltu, bihi wathiqtu. Aku dengan Tuhan aja berpegang la tiada ghairi, wa huwa rabbul arsyil al-kursi al-azim. Khassahu bi dzikri annahu a'zamu makhluqat. Wa rawal Hakim fil Mustadrak kitab an Ubay bin Ka'ab qala akhiru ayatin. Ya, apa maksudnya? Pahabisan ayat nang turun lawan Nabi. Tuh, itu lengkapnya apa? Ini menurut di sini ada nang madahkan nang Nah, itu lapor. Ya, kalau lah. Kemudian surat Yunus makkiyatun illa fa in kunta. Nah, sampai. Itu aja dulu, wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال سورة يونس مكية إلا فإن كنت في شك الآيتين أو الثلاثة. ومنهم من يؤمن بها الآية السابعة ثم 9 أو 10 آيات. Bermula ini tafsir surah Yunus. Turunnya sewaktu Nabi ada di Makkah. Kacawali dua ayat atau tiga ayat pamulaannya fa in kunta fi syakkin. Ini Nabi Muhammad di waktu di Madinah. Atawa wa minhum man yu'minu bihi al-ayata, ini ada jua nang madahkan waktu Nabi di Madinah, kada Makkah artinya. Ayatnya surah Yunus ini sesurahan jumlah ayat 100 ditambah 9 atawa 10. Ini 109 atawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Kadada nang tahunya napa makna Alif Lam Ra. Kadada nang tahunya. Allah aja nang tahu. Jadi rame kita juga kaya itu. Rame kita. Jangan lagi cari mencari ini. Alif Lam Ra, kadada nang tahunya maknanya kecuali Tuhan. Tapi kan, tilka ay hadzihil ayati ayatul kitab ayil Qur'ani. Bermula ayat-ayat ini ialah ayat-ayat Quran. Wal idafah bermakna min. Artinya ayat dari kitab Quran. Al-Hakimi al-Muhkami. Kitab Quran itu hakim, yaitu muhkam. Ujar kita, artinya kuat, kada kawa dirusak. Akana linnasi ay ahli Makkata istifhamu ingkari. Wal jar wal majrur halun min qawli ajala. Akana linnasi, apakah bagi ahli Makkah, ajaban, bingung, bin nasbi khabaru kana wa bi raf'i ismuha ajabun wal khabaru ismuha ala. An auhayna ay ihauna ila jarad minhum. Apakah urang-urang Makkah itu bingung? Nang dibingungakannya yaitu kami manurunakan wahyu kapada Nabi Muhammad. Bingunglah urang kota Makkah. Nang wahyu ni turun kapada Nabi Muhammad. Bingunglah urang Makkah. Artinya Nabi aja nang katurunan wahyu ni Nabi ja lah. Nang lainnya kan kena mendangar Nabi bacaakan. Bingunglah. Ya kalau jadi yang mana orang tak dengar aja lawan Nabi lagi tapi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an mufassaratin anzir ay khawwifin nasa al-kabir. Isinya Al-Quran, pertama Nabi disuruh berikan habar takut lawan manusia nang kafir, yaitu lamun nyawa tetap kafir, nyawa kena disiksa Tuhan. Jadi kalau baharahan maunya balik. Wa basyiril ladzina amanu, lamun urang-urang nang baiman, jangan diancam-ancam, ditakutani, jangan dihibuhi.